Yung ka-90s oh. Yung ka-90s oh. TM size. Bahay niya ka-90s oh. Yan. TM size. Dadakmayin na namin ka-90s ah. TM size ka-90s oh. Ka-90s oh. TM size ka-90s. Pulahan. Yan. Laki ka-90s. Yan oh. May huli na tayong isa ka-90s TM size. Yan kasama natin yan. Legendary ka-90s oh. Shout out. Dito na naman ka-90s, TM size na naman ka-90s oh. Dadakmayin na naman ka-90s ah. TM size ka-90s oh. Dito ka-90s oh. Yan ka-90s. Kita nyo ba ka-90s? Yan, pula pusod ka-90s. Dadakmayin ko na ka-90s ah. Yan ka-90s oh. TM size. Ay, dito pa ka-90s. Di pa masyadong malalaki yung mga gagamba ka-90s, pero pwede na. Kasi nga i-test lang natin sa load natin ka-90s. Yan. Yan ka-90s, so malaki ka-90s. Parang good size na ata ka-90s ah. Yun ka-90s. Yan yung kasama natin. Isa rin yun sa ano, pinakamalakas na player dito sa Surigao. Ha? Meron pa? Sige. Yan lang. Ito pa ka-90s. Saan? Saan? Yun ka-90s oh. Meron pa ka-90s. Good. Takwain mo na. Good size ka-90s. Yun oh. Nice. Yan ka-90s. Good size. Swerte ka-90s. Yan, ito pa ka-90s. Yan ka-90s oh. Yan, good size. Yan, dito pa ka-90s. Pero maliit ka-90s, hindi natin kukunin yan. Maliit kasi. Pa good size ka-90s. Saan? Dito. Lalagay mo na lang sa lalagyan ka-90s ha. Ito pa ka-90s oh. Yan. TM size ka-90s. Yun oh. Medyo marami yung hahuli namin ngayon ka-90s. Yan oh. TM size ka-90s. Ay, ito ka-90s oh. Yan oh. Yan, TM size ka-90s. Ito pa isa ka-90s oh. Yun oh. Yun ka-90s. Ito ka-90s. Ako nadadakman ito ka-90s ah. Yung ka-90s ah. Yan. Nadakmain ko na ka-90s oh. And go. Ito pa ka-90s pero yung iba ka-90s oh, yan oh. Maliliit pa ka-90s. Maliliit pa. So hindi natin kukunin yan ka-90s, pero kita nyo naman ka-90s, ganda ng kulay ka-90s oh. Palalakihin pa natin yan. Yan, meron pa ka-90s oh. Yan, ka-90s. Yan. Ito pa sa baba ka-90s, pero maliliit pa ka-90s. September pa kasi talaga yung season dito. Yan. Yan ka-90s oh. Daming gagamba.
Yan. Pero di muna natin yan kukunin ka-90s. Yan. Shout out sa lahat ng subscribers natin dyan. Yan. Shout out po tol. Shout out Boss Nilo. Nilo. Naghunt na kami ni Boss Nilo. Naghunt na kami kasi di mo na kami binigyan. Shout out. Di na muna natin ito kukunin ha. Yan. Ayan, ito. So, yan ka-90s oh. Yan. Pero maliit pa ka-90s. Grabe naman gagamba dito ka-90s. Sorry. Ito eh. Saan? Ito. Saan? Ito na ako di ba? Dito ka-90s oh, meron. Marka 1 ka-90s. Iyon oh. Yan, shout out sa mga nanonood dyan. Mga pula puso dito ka-90s. Puno yung lalagyan namin dito ka-90s. Saan? Saan? Ayan, dito ka-90s. Ito pa ka-90s oh. Dami nating huli ngayon ka-90s. Yung ka-90s oh. Kita nyo ba ka-90s? Yan oh. Pula pusod ka-90s. Yan oh. Pula pusod. Yan. Post ko muna ka-90s ha. Yan ka-90s. Maraming gagamba ka-90s pero maliliit pa yung iba ka-90s. Yan ka-90s oh. Yan. Small pa yan oh. Nakahuli pa talaga ka-90s. Yan oh. Palalakihin pa natin yan ka-90s. Yan. Ito pa ka-90s oh. Maliliit pa. Yan. Maliliit pa ka-90s. Pero lalaki pa yan. So di muna natin kukunin. Daming gagamba. Shout out sa lahat ng subscribers natin dyan ha. Yan. Ito ka-90s. Di ba dito pinatas natin? Meron na naman ka-90s. TM. Kukunin natin yung mga TM size ka-90s ha. Yan, dadakmain ko na ka-90s. Ayun. Ito pa ka-90s oh. Kaso nga lang maliliit pa talaga ka-90s. Ikaw sa taas ako lubos. Okay. Maliliit pa talaga ka-90s yung iba. Kasi September pa talaga season dito ka-90s. Ano yung pa ka-90s oh, meron pa oh. Ano? Babalikan natin dito ka-90s pag ano, mga next week siguro ka-90s, manalaki na yan. Yan ka-90s. Yan. Ayan, wag mo na. Ito pa ka-90s oh. Parang good size na to ka-90s. Pula pusod. Pula pusod oh. Yan oh. Dakmain mo na tol. Shout out mo na, shout out. Shout out. Boss Nilo, shout out. Hunt na lang kami. Hunt na lang. Diyan dito pa oh. Yan, oh. Pero kaso maliliit pa talaga ka-90s oh. Ayan. Maraming gagamba ka-90s kaso maliliit pa talaga. Yan. Yan, ito pa ka-90s oh. Magkakatabi lang yung mga gagamba ka-90s oh. Yan. Ano? Meron pa dito ka-90s oh. Oo. Gumagawa pa ng bahay ka-90s oh. Good size ka-90s. Yan oh. TM ba? Ah, TM lang ka-90s. Dakmain mo na tol. Sino dadakma? Ikaw ako? Ikaw na. Ikaw na, huwag na. Yun no? Saan pa? Puno na. Puno na yung mga lagayan ka-90s. Dito pa ka-90s oh. Yan. Pero maliit ka-90s. Hindi, buhay mo sila nanda. Dito pa. Bigay ko, puno na niyo. Sabi ko na rin. Yan. Dito pa ka-90s oh. Makakapal yung mga galamay ka-90s oh. Kaso nga maliliit pa, so hindi muna natin kukunin ka-90s yan. Pero nakita nyo naman ka-90s oh. Yan. Ganda ka-90s oh. Yan. Yan, ito pa ka-90s oh. Magkakatabi lang. Yun oh. Yan, kita ba ka-90s? Ayan oh. Ang daming gagamba ka-90s.
So hanap pa tayo ka 90s ha. Mataas pa ang oras ka 90s. Ayun no, mayroon na naman ka 90s. Yan. Team size ka 90s. Team size. Pula pusod nga lang. Yan. Kita ba ka 90s yan ha? Yan, pula pusod ka 90s. Team size. Dadakmain ko na ka 90s ha. Yun no. Yan, ito pa ka 90s. Sana pa tayo. Yan. Ay, ito ka 90s. Ito na naman. Butchog ka 90s. Parang nabubutchog tayo ngayon ka 90s ha. Ayan, sa camera ka 90s ha. Yun no. Lucky ka 90s. Yun no. Dadakmain ko na ka 90s ha. Ay, ito ka 90s oh. Ayan. I-ano mo yung kamay mo ka 90s. Ito. Yun no. Lucky ka 90s. Good size. Yun no. Magkakatabi lang ka 90s oh, ito pa. Yun no. Good size ka 90s. Magkakatabi lang. Dakmain mo na bro. Ha? Bro. Yun o. Yun o. Yun o. Shout out bro. Shout out. Shout out. Boss Nilo. Shout out. Kung dua ka buka. Yan ka 90s oh. Nakikita nyo kayo maliliit pa. Ay ito pa ka 90s. Ito ka 90s. Pwede na to. 90s oh. 90s. Kita nyo ba ka 90s? Yan. Dadakbayin ko na ka 90s ha. Yun oh. Ay, ito ka 90s oh. Yan. Team size ka 90s. Yun. Ito pa ka 90s oh. Yan, gabi. 90s oh. 90s. Yan. Team size pa rin ka 90s, butchog nga lang. Yan. Post ko muna ka 90s ha, dadakbayin ko baka makatakas pa. Yan, ka 90s. Meron na naman tayong nakita ka 90s oh. Ayan oh. Kita nyo ba ka 90s? Yan oh. Mahirap kasi ka na yan oh. Team size ka 90s. Saan yung isa bro? Dito yung isa. Dito? Ayan oh. Tercera ata ka 90s. Yan, tercera. So yun yung isa ka 90s sa team. Yun. So post ko muna ka 90s baka makatakas pa. Yan, ito pa ka 90s oh. Dadakmayin ng kasama natin ka 90s. Yan, saan yun? Yun oh. Yun. Ano? Ito ka 90s oh. Ilapit mo yung kamay mo bro. Rare ka 90s oh. Yan, ganda ng kulay ka 90s oh. Rare. Yan. Pupos muna natin ka 90s ha. Ito pa ka 90s ha. Good to always na to ka 90s ha. Flashlight mo bro. Yun ka 90s oh. Lucky ka 90s. Dadakmain muna natin ka 90s ha. Yun ka 90s. Yun ka 90s oh. Lucky ka 90s. Good size. Pula pusod nga lang ka 90s. Pero good size. Yan oh. Haba ka 90s. Good size. Bro ano bro? Mukamot bro. I-capture ko mang good.